Хантавирус. Я цул а хьалха коронавирус аьлла дуьйллой вай. Дуьненан ловзар керстанеха кхин дика, къастош аьлча, жуьгтий кху дуьнен чохь адамех, декъа бусулба ца боху вай, адамех церан ловзара, иза-м ша я коронавирус тӀера доладелла дац. Кхин хьалхе дуьйна дуккха хилла бес-бесар хьовш, цхьадерг чекх ца долуш, иштта ловш дуьненах, я кху дуьнен чуьра адамах. И адамаш, ма-дарра аьлча, адамаш ца хеташ, адамаш хеташ хилча-м, цу кепара адамех ловзур бацара. Адамаша доцу кинош чохь юьйцуш йолу зомбиш. А дика дӀа ойла йича-м, кхин цаьрга ала хӀума дац. ХӀунда аьлча и зомбиш адамаш долуш хилча, ахь хӀун бохур ду шайн коьртаца ойла ечу нахе? Шайн коьртаца ойла еш болу нах бу цу зомбишца ловш. И зомбиш вай дерриге цу зомбиш юкъахь ду. Юкъахь дац, цу юкъара ду. ХӀунда аьлча ша зомби бохуш долу хӀума а дац хьуна цхьа иштанехь кино чу диллина я ца хаьа суна цхьаммо шегара дагадаийтина. Иза дика, цхьа дика шен кепара дуьнен чохь долчу адаме хьажа а хьаьжна йина анализ ю иза. И дешнашкахь а ца еш хьуна кинош чохь билгалъяккхуш и анализ. Вуьшта аьлча, я хьуна зомби аьлла гойтуш долу хӀума цхьа дан доцуш долу хӀума дац иза. И зомби аьлла вуьйцуш верг хьо ву. Цу керста нахана хьо иштта и хеташ а ву. Хеташ вац, вуй хаьа-кх цунна хьо. Ма-варра гина-кх цунна хьо. Ша зомби хӀун ю иза ахь схьалаьцча, чохь са долуш хӀума ю-кх иза. Кхин цхьана а хӀуманна ойла еш йоцуш. Цхьана а хӀуманна ойла еш йоцуш, даиман меца а йолуш ю са долу хӀума ю-кх иза. И дац вай хьал тӀаккха. Вай хьал и дац, цхьана а хӀуманна ойла еш доцуш, цкъа а дуьсуш доцуш, дуьнен тӀаьхьа девлла лелаш дац вай. И вай ду цара цундела цу зомби аьлла цӀе а тиллина. И хьуна кино чохь гойтуш верг, и хӀора а вай ву, я вайх цхьаъ ву. Хьал иштта долун дела, адам шен коьртаца ойла йиш йолуша, я ойла хан йолуша адам доцун дела, цу адамаца ловзу-кх и керста нах, ма-дарра аьлча, жуьгтий, шайн муьлхха ловзар чекхдолун дела. Муьлхха ловзар чекхдолун дела, хӀунда аьлча зомби зомби ю-кх иза. Зомби зомби ю-кх, кхин муьлхачу агӀор дуьйцур ду ахь цуьнан. Я кхин муьлхачу агӀор билгалде иза. Царна иштта гуш ду, гуш дац, и дерг ду ма-дарра. Дерг ду и ма-дарра. Мацийна ахь тӀаьххьара ойла вай хӀокху чуьра дӀадолийчий а хаттар. Вайна хуур ду-кх, я хӀоранна ша юй и зомби кхетар ву-кх. Хьайн гона дӀадолчун, айхьа лелочунна, хьайн дахаранна мацийна ахь тӀаьххьара ойла, хьайн мацалла доцучун. Хьо цкъа вуза а ца вуш, ахча юург болх бохуш, хьо цунна тӀаьхьаваьлла ведда лелаш, къаналле ваххал, цул тӀаьхьа каш чу дӀа а кхочуш, хьо ведда лелар, ай цу ахчан, цу хьайн мацаллина еш йолу ойла, хьо и ойла яр ю моьттуш валахь, хьо ву и нийса зомби. Хьо иштта вина ву зомби. Хьо ша-ша хилла вац иштта. Ша-ша хилла вац, Хьо иштта вина ву и зомби. ХӀунда аьлча иштта долу зомбиш ю царна кху дуьнен чохь оьшуш ерш, кхин цхьанна хӀуманна ойла а ца еш, деккъа мацалла. И зомбиш аьлча, и цунах доьзна долу и хӀора хӀума ша адамаца долуш долу хӀума ахь кхидӀа а, масала, ахь кхидӀа а таллахь иза, долуш долу хӀума дац иза. Ахча олий, шен мацаллина и зомби тӀедетташ герз долушехь а, масала, хьан чу уьдуш, яла а леш, иштта гойтуш яц уьш хьуна, уьш хӀун ю? А тахана адамо лелош дерг хӀун ду, ахь лелош дерг хӀун ду, массара лелош дерг вай хӀун ду кхин? Иза а бен. Ша билггал леш дуй хуушехь, вай къам дац тахана а цхьана вохкавеллачу гӀазкхичун хьалхара ахчан дуьхьа бохуш, тӀаме а оьхуш Ӏаш. А цигара цӀа кхоьхьуш декъий ду. ТӀаккха зомбиш дӀайоьлху. Милла цӀа вахь цигара. ХӀунда аьлча зомби ю иза, коьртаца ойла еш хӀума яц. Коьртаца ойла еш, Дала шена делла хьекъал лелош. Иштта адам дац. Зомбиш ю, уьш вайх йина ю иштта. Суна хаьа, хӀора а шена тӀера дӀахьежо гӀертар вуй иза, шена тӀехьажа дӀа реза а хир ваций, амма хӀора а ву цу юкъахь верг. Ахь вац алахь, я вац алий, хьайн хӀуманна, я дуьнен чуьра хьолан, я хьайн хьолан, ахь ойла йина меттиг тӀаьххьара, терахь дагадогӀий хьуна, шо дагадогӀий хьуна, маца дара иза аьлла. Ас юха тӀаккха бах хьоьга, хьайн мацаллина зомбис йо и ойла. Хьайн мацаллина ахь еш йолу ойла, хьо даиманна мес лелаш волу, цкъа вуш воцуш волу, ахь цуьнан еш йолу ойла, и ма йий цу юкъахь. И ю и нийса зомбичун, зомби болх и бу нийса. Ай зомбиш вайх йина, муха йина, хӀунда йина ша ду, а муха йина, я цу тӀехь вай кхидӀа кхин адамаш ца хилийта, и зомбиш вайх йисийта беш болу белхаша, уьш дийца хӀинца а кхуза йиш яц вай. Амма муха делахь а, кхаьчна долу хьал цу тӀе иштта ду. Адам дуьнен чуьра нийса и зомбиш ю, цундела цу зомбеха шайна луучу кепара ловш бу. И шен коьртаца ойла еш болу, и маймал хьакхех схьабевлла болу жуьгтий. Цу зомбех шайна мукъа ловш бу. Цу зомбиш тӀехьа цара бес-бесара шайн йохк-эцарш до, шайн гӀуллакхаш до, шайна ахча до, шайна новкъа йолччера хьокху и зомбиш дӀа а йоху, шайна оьшучу дӀа чу а хоьцу, шайна луучу кепара. Хьо до охьа а хиъна, кера телефон лаьцна я компьютер хьалха а хиъна, ловш хьо боккъала, я баккхийчеран ловзар бохуш, баккхийнаш, кегийчерниг бохуш, кегийнаш ловш Ӏаш ма-хиллара, а уьш боккъал адамех ловш бу. Хьуна иштта дерг кечдина, шаьш боккъал адамех. И хӀун адам ду? И цунах ловш охьахиъна Ӏаш долу хьо адам ду. Хьох ловш ву иза. И ловш вахийтина ву цо хьо, оцу ловзар тӀе хьо, цу ловзар тӀе цо и ву, кхиниг ву хьох ловш. Хьуна ловш верг хьо ву моьтту, ловш хьох ву цхьа кхин верг. Цо вигина ву хьо цу тӀе. Цуьнан болх а бара иза, задача, я олий цунах, и яра цуьнан, хьо цу тӀе вига. Цо кхачийна хьо цу тӀе, тӀаккха и тоьлларг ву. Цо шен болх чекхбаьккхинарг ву иза. Иштта дӀа адамеха ловза и адамаш зомбиш йолун дела, али вай, ма-дарра. Сеца ца деш, ма-дарра аьлча адамаш зомбиш йолун дела. ХӀунда? Я муха, хӀун белгало гучуяьлла? Зомби шайн ойла еш хӀума дац, а адам дац тахана дуьнен чохь ша ойла еш хӀума. А шен киснахь волу Дела вуй, кисина велина лелош волу, хӀоранна киснахь хӀинца хьалгай хьалваккха, муьлххачунна киснахь волу. Цхьаъ лахара, шиъ вацахь. Ас Дела схьа мел дуьйцуш долчу хӀуманах. АллахӀ Дала мел дуьйцучух адам иштта теша далахьара, сагатто ца оьшуш, ялсамани ю хьуна аьлла кхаъ баккха мегар дара цуьнга кху дуьнен чохь доллушехь. Амма шен кисина виллина лелош волу Дела вац цкъа а виц ца веш. ДӀавуьжучу хенахь и марахь бен дӀа а ца вуьжуш, самаволуш а, и марахь бен сама а ца волуш волу Дела вуй хӀоранна киснахь волу. Цу Дело мел бохург бакъдеш, цу Дело бохучух теша а тешаш лелаш долу адамеха йина иштта и зомбиш. Цундела цу адамех Шайн луъу чӀагӀо ловза а ловза и керста, церан и ловзар дукха дика, дукха дика чекх а долу церан иза. Дуьнен тӀехь бес-бесара, бес-бесара лазарш бохуш, я кхин агӀонаш кегайо цу керстано, юкъайоху я йоцуш йолу, дуьнен чохь да доцуш долу хӀума. Амма хӀокху зомбиш юкъахь цхьа а зомби хила ялаза вистхир волуш, и зомбиш шайна дуьхьал йохур йолуш цхьа а вуй те, хьош ладугӀуш цкъа? Хьажа-хьажа ладугӀий, ерриге цхьатерра зомби юй шайна ган ма гиннехьа, тӀаккха шайн болх дӀабо. Иштта церах беш болчу белхаш дуккха а далахь, церах болх бар коронавирус аьлла вайна юкъа, вайна тӀехь бина болу болх а, церах цхьа болх бар. Иза дуьххьара бацара, я тӀаьххьара болх а бацара, цул хьалха дуккха а яра цара иштта адамашна юкъаяьхна и вирус. Вирус юкъаяьхна, яьхна, кхетий хьо, яьхна хиларам ша ду, делахь а уьш я йоцучу хенахь, цкъа шайна юкъаяккха планехь ерг. ХӀинца юкъаяьккхина йоцуш ерг юй, и планехь ерг, и шайн план цкъа муха чекхйолу хьовсуш юкъаюьллуш цара цу коронавирусал хьалха а яра дуккха а. Бес-бесара цӀерашца. Бес-бесара цӀерашца дуккха а хазийтира нахана, цхьа хӀунехь дина вирус я кхин ерг бохуш. Делахь и зомбиша кхин баш цу хӀуманна тӀе терго ца яхча, цу хӀуманах и зомбиш кхин баш къахка а ца къаьхкича, дӀа тӀехдолуш церан. Амма коронавирус аьлла, шайн тӀаьхьа йогӀуш йолу планехь дерг цара гучу ма-даьккхинехьа, ца хаьа, муха, я болх кечам дика бинчух тера а дара. Муха далахь бахьана цуьнан, амма адамо чӀогӀа бакъдира, тӀаккха бакъдича, и дуьнен чохьа хӀара ду вай дерг хӀинца. ХӀинца рагӀ тӀекхаьчча аьлла, цу тӀехьа цара шайн бизнес али вай, бизнес йира. Шайн бизнес, керла бизнес дӀайиллира цара. Шайна ахча ма эшшина, хьайна ахча ма исшина цхьана хьо балха ара ма валлара, шайна ахча ма исшина цара иштта цхьа хӀума юкъадоккху керстано. Иза церан бизнес ю, церан сискал иза ю. Ахь хьацар пӀелг хьоькхуш йоккхуш ерг ахь санна ца йоккху цара. ХӀунда аьлча уьш зомбиш яц. Цундела цара цхьана кхечу агӀора йоккху шайна и сискал, церан сискал иза ю. И сискал киснарг шайн жима лах ма еллан, Делах тешаш боцуш шаьш хиларна, цу Далла тӀе буьллуш я болх а, ю цу Делера ду рицкъ аьлла тешаш а шаьш ца хиларна, церан цундела цу рицкъанга хьажар а кхечу кепара хуьлу. Рицкъ чекхдаллалц ца Ӏа, кхане Делехь ю бохуш ца Ӏа, Делехь и дерриге а ду. Делахь, цара жима шайн рицкъ шайна сов тӀе ма эшшина, царна керла цхьа вирус еза, я керла цхьа гӀовгӀа еза, керла цхьа бес-бесар кху дуьнен чохь цу зомбиш тӀехь цара лелош долу бес-бесар белхашаха цхьа керла болх беза царна. Амма и керла цара леррина болу болх берриге чекхбала аьлла а дац. И нах цкъа цу зомбиш, мел цу тӀе терго йогӀуьйту хьаьжжина бен церан и чекх ца долу. Цундела и цу зомби кху дуьнен чохь, кху дуьне даьккхина йолу цу зомби тӀе терго яхча, коронавирус аьлла юкъадаьккхича, тӀаккха цара цунах шайн бизнес дӀайилли-кх цара. Миллиардашкахь цхьана нехан кисана ахча даха. А коронавирус цхьа а вирус а яц. Цхьа а вирус а яц. Цу тӀехь хьуна хьо къарвеш шина цхьалхе дӀабахана, хьо къарвеш дин Ӏилманча, лоьра Ӏилманча шинна агӀор, хьуна тӀехь дукха боккха болх бийр бу хьуна. Коронавирус а яц аьлча, сан жима кхин къамел ду хьуна, делахь со хӀинца цхьана кхечу хӀуманах кхето воллу, ас цундела хьоьга я яцар боху хьоьга коронавирус. Я яцар боху ас хьоьга. Суна хаьа, хьо яра аьлла тешна варий, ас я яцар бохучух хьо хӀинца бӀостанехьа муха кхеташ ву. Делахь, и коронавирус аьлла, цу тӀехь хьуна и тӀечӀагӀий деш, хьо цу тӀехь къарва дин цӀарца а, лоьра Ӏилман цӀарца а, хьуна баьӀнашкахь, баьӀнашкахь нах, эзарнашкахь дуьнен чуьра вай дуьстича-м, адамаша цу тӀе болх беш. ХӀан-хӀа, яра, ю, сих катоххе ахьа, Вакцина ца яйтахь, хьо леш ву. ТӀаккха дина гӀур волчо тӀе могӀуш тухуш, хӀинца хьуна яйтар тӀехь ваджиб ду, ахьа ца яйтахь, хьо леш вуй гуш лаьттачехь бохуш. ХӀара-хӀара ву жуьгтичун болх беш. Цхьа доцца аьлча, амма вуьшта вай хӀора ша-ша ваккхахь, и шен хууш ца хууш аьлла, жимма сов дахдийр ду вай. И хууш ца хууш хила мега цу шинна юкъахь, цу юкъахь берш. Амма билггал хаа хууш берш а бу хьуна. Билггал хаа хууш берш а бу хьуна, шаьш хӀун до хууш. Билггал ца хууш берш а бу хьуна, боккъалла шайгахь доллург цхьа Ӏилма а хеташ. Боккъалла шайгахь доллург Ӏилма а хеташ. И дин Ӏилма хуьлийла иза, я лоьра Ӏилма хуьлийла иза. ХӀунда аьлча тахана кхин цхьа керла дела ву-кх юкъаваьккхина, ChatGPT. Цу делан замангахь гуттар а чӀогӀа и зомбиша шайна ма-луъу лело атта ду. Тахана кху дуьнен чуьра зомбиш шайна ма-луъу лело атта ду, хӀунда аьлча ша верриге а дукха чӀогӀа теша ChatGPT бохуш волчу делах. Цунах дукха чӀогӀа теша, хьалха ма цхьа кхечу агӀор вай дийцинчух, хӀинца хӀокхо и дерриге хьаькхина дӀадаьккхина, хӀара цхьа дела лакхаваьлла массеран а, массо а хӀуманал а. Цу делаха, цо хьабахахь ма, ша верриге теша. Хьуна хьекъалчаша, ва дин дуьйцу агӀора, кхин агӀора, массарна а йовза езаш ю тахана хӀунехь дин интеллект дуьнен гена даьлла, дуьне тӀурнене кхаьчна. Хьо-м ца кхаьчна цхьана а дуьне мича кхаьчнехь а. ХӀунда аьлча хьо цу мел дуьйцучух теша а теша лелаш волун дела, Дала хьайна белла корта и лелош боцун дела. Иза тӀе чан йиллина лаьтташ ду хьан эс, чохь гезга маша лацаелла. Цундела хьо цхьана а ца ваьлла. Хьуна тӀехь болх бийраш уьш бевлла. Уьш бевлла, иштта хьуна тӀехь болх бан юкъаяьккхина ю Ӏовдалчу нахана, цу зомбиш ю, цу зомбишан юкъаяьккхина ю и ChatGPT. Нийса зомби юй, цуьнан юкъаяьккхина ю, кхин цхьаннена яц. Хьекъал долчу адаман и лело ца оьшу, и лело хьашт а вац цу ChatGPT-га, я цуьнан иза, цо и я Ӏехавийр вац. Амма Ӏовдал верг вуй, иза шен да, шен дийнахь бӀозза, шен дийнахь, хӀора дийнахь, Дала мел доуьйтучу дийнахь бӀозза хьашт ву цу GPT-га. И цуьнан чӀогӀа и воцучуьнца йиш а яц цуьнан, и чӀогӀа хьашт ву цуьнан. А цу мискан, цу зомбичун ца хаьа, цу чу муха дуьллуш ду, я цо мичара схьалуш ду, цо хьалуш болу хаамаш, хӀара цунах муха теша, цо хьааллехь чекхдаьлла иза, цуьнгахь-м хӀокху дуьнен чуьра ша мел йолу интернетный информаци ма ю цуьнгахь бохуш. Моццул чӀогӀа теша. Вай ша йолу информаци кхоьллина волчу Дала боху хьуна аьлча, валлахӀи, Делора ца теша. Ас Делан чӀагӀо йо хьуна, ца теша. ChatGPT-х тешачул аххалц теша велар Дала бохучух. Хьоллехь ас иццехь кхаъ боккхур бара хьуна, ялсамане ю хьуна аьлла. Билет лур дара хьуна. Ца теша. Цундела и зомбиш иштта арахецна, цу зомбиш тӀехь беш бу и болх берриге а. Цу зомбига хӀинца хьуна дийцийта, хьуна хантавирус ю ала, коронавирус ала, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу вирус ала, шайна лууш долу муьлхха хӀума ала, алийта, цхьаллиг цхьа хала хӀума дац. Хьайна дезаш долу хӀума цуьнга схьаалийта, хьайна дезаш долу хӀума цуьнан чу дилла, и муьлххачуьнга, муьлххачуьнга аьлча, зомбишца юьцу хьуна ас юха а. Шен коьртаца ойла еш долу адам дуй, адам, цу муьлхха а адамега далуш дерг ду. Далуш дерг ду. Хьайна лаахь хӀинца цкъа а лелийна а яц, амма хьо хӀинца рузба дӀадаьлча хьан тӀе волахь, ас доказать до хьуна айса бохуш дерг. И лелийна йоццушехь, и йовза ца йовзушехь, цу чу ваьлла воццушехь. Делахь, цунах, цу кепара тешаш болчу я цу хӀуманах кхеташ боцуш болчу нахана и муьлхха дерг цига чу дилла цхьаллиг цхьа хала дац. И шена деззарг схьаалийта, и цуьнан кечдан цхьа а хала хӀума дац. Цундела хӀинца адамо хоьттур дац, я лоьрашка, я дин Ӏилманчашка, хӀокху хӀуманах ларвала везий хӀара, иштта дуй, даций. ХӀинца хӀо цу шен, цу дерригенал чул а чӀогӀа ша тешаш волу, шен киснахь лелош волу и GPT деле, цуьнга хоттур ду хӀораммо а. Юй хантавирус, хӀунехь дина вирус аьлла, цуьнга хоттур ду. А цуьнга ю амма алийта-м цхьа а хала дац. Цуьнга ю алийта хьуна кечбина бен, и болх хьуна кечбина бен, ю аьлла хьуна и даржош а дац. Хьуна оццул Ӏовдал хета, зомбичун тӀехь болх бийриг. Вац оццул Ӏовдал. Оццул Ӏовдал хилча, цу кепара болх чекхбер бацара. Иштта болх бо и адам Ӏехош, и адамах, цу адамаха ловш цу керстано. Муха дара дагадаийтийша коронавирус дуьххьара яьржачу хенахь дуьнен чохь? Коронавирус дуьххьара яьржачу хенахь хӀун дина, Китайхь яьржина коронавирус бохуш. Цхьа гуттар а генара ахь терго а ца еш цу хӀуманна, цхьа бала а ца кхочуш. Хьуна гуш йолу видеош муха яра? Цхьанхьа нах гуллучехь, цхьана балха меттигашкахь, цхьаммо води цхьанна тӀекхетий тӀе куьг туху, тӀаккха нах цунах уьдуш, нах тӀема буьйруш цунах, и шайна улле ца вайта гӀерташ, дӀа уьдуш, йоккха гӀовгӀа йоккхуш. ТӀе куьг хӀун дан тухуш ду, коронавирус шена тӀера дехьа йоккхуш, хьо хьакхеташ дерг иза ду, зомбичун гойтуш дерг иза ду. Коронавирус иштта яьржаш ю, тӀаккха важа воьдуш лаьттачехь новкъахь охьавужийла еш. Хьо цхьа хӀун динчун цхьа кхидерг хуьлуш, вукхо и коронавирус яржайо ша бохуш, цхьана туйнаш детташ, лифти чохь кхечхьана наха тӀе куьг Ӏуттур долчий бохуш, бес-бесара туьйранаш. Мультикаш, цу мультикашах теша Ӏемна йолу цу зомбишна иштта керла видеош, керла кинош, керла мультикаш юкъаехира. Нахана дуьнен чохьа деккъа уьш яржийра. Адамийн моццул шен хаадалар, шен болх беш корта цунна тӀехь бу хьовш, еккъа шайн план чекхъяккха кечйина йолу планна муха дӀайоьду хьовш. Адамо и боккъалла, юьхьар дерзийна боккъалла, и схьа а лаьцна адам цунаха, цара алсам терго цу тӀе а яхийтина, болх дӀаболийча, адам цунах теша доьлча, дӀаяржи коронавирус дерриге дуьнен чохь. Дика ду, коронавирус яржи, хӀинца хӀокху чохь хир ву, хьуна кхеттера коронавирус аьлла, ай кхетта а аьлла хетарехь хӀора а вацахь. Шиннах, хӀора шиннах цхьаъ хилла. Амма хаттар ду, хьой вацахь, и чохь гина, чохь хьай хилла, я лулакула, хьайна бевзачарна юкъахь коронавирус кхеттарш бовзар кхоранна. И кхетта газ вац цхьа а. Хаттар ду сан, и тохур и юкъа йолчу хенахь, хьуна Китайра хьакхоьхьуш йолу видеош тӀехь ма-гарра, новкъахь воьдуш лаьттачехь батт тӀе охьа а эгаш, леш нах гийра хьуна цхьа а коронавирус яьржинчу хенахь? Цхьа а иштта хьуна бевзачарах велирий цхьа а? Хьо ца кхета, ахь ойла а ца йон дела, хьох зомби йинан дела, хьо ца кхета, тӀаккха донаш туьйранаш дарий уьш? Уьш деккъа туьйранаш дарий, хьо ца кхета цунах. ХӀунда аьлча хьоьга ойла ца яйта, хьох зомби йина. Ойла яхь хьама кхета хӀокхахь, цхьа а ишкол яьккхина хила везаш а вац. Ишкол яьккхина хила, ишкол яккхалал мукъана деш хила везаш а вац. ХӀокху хӀуманах кхета, хӀокху туьйрах кхета, хӀара туьйра дуй хаьа. Делахь дац адам ойла еш а, я и ойла йиш йолуш а, цу ойла ханна, цу адамах зомби йина и ойла ца яйта, ойла йича, хӀара болх берриге чекхбер бац. И чекхбаккха, и шайн Ӏалашо чекхъяккха, и шайн план дӀаяхийта, и шайн бизнес дӀаяхийта, цара цкъа хьалха хьох зомби ян деза, и цара цу тӀехь церан дика даьлла. Цу тӀехь церан аьтто хилла, и болх церан чекх а баьлла, цундела кхидӀа дерг иштта атта ду царна кхидӀа цу адамах шайна луучу кепара ловза. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь дуккха а адам дели коронавирусахи, хьуна моьтту иза хьо зомби йолун дела, коронавирусах иштта адамаш делла дуьнен чохь. ХӀунда аьлча и велларг до цхьана тӀамехь велларг а, цхьана ког тасабелла охьакхеттарг а коронавирус кхетта велла бохуш дӀабазбина бу уьш. Цхьа коронавирус кхетта велла а вац, суна, кхин дехана хилларш, эладиташ, хилла бахарш ас дийца а ца дуьйцу хьуна. Со вахана хӀоккхахь, кхузахь, хӀокху со вехачу махкахь, лоьра тӀе пхьарс лозу аьлла. Пхьарс лозу аьлла. Цара соьга коронавирус ю бахара. Валлахь, Делора бахара, коронавирус ю хьуна. Пхьарс лозу аьлча, пхьарс лазбаьлла, коронавирус ю баха. Кхетий, со зомби елахьа, и кхидӀа со лахь суна валийта маха тоьхна, кхидӀа дӀахьажор волуш, хьо коьртаца ойла еш вуй хаахьа, тӀаккха ца хилла хьуна эр долуш. Ай, аьлла элира, ца хилла хьуна иза аьлла. Аш хӀун дуьйцу, шу хьердевлла аьлла цу чохь, соьца волчо гӀовгӀа яьккхича, мохь хьоькхуш, чохь гӀовгӀа яьккхича дарбан цӀийнехьа? ТӀаккха дукха сиха хьабевдда, дӀабевдда, цхьа кхеча хьо дина, хӀа, дочун ву, им Ӏовдал ма ву. Уьш хӀинца хьовш берш ма бац, хьо хьакхаьчча вац аьлла, цхьа аьлла хир ду, забар яра иза. Хаьа суна, забар яра ерриге юй, хӀокху дуьнен чохь мел леларг забар юй. Ӏовдалчу нахана тӀехь еш ю-кх и забарш цундела. Иштта цу адамех цу кепара ловза, и левзина долу адам леш ву, хӀун яхь дина чохь велла, дехьа-сехьа велла, дарбан цӀийне коронавирус кхетта хьо ваханехь, хьо а цигара ара волуш а вац, велла а вац цига ваханарг. Цу юкъан муьлхха хӀума лоьш дарба цӀийне ваханарг коронавирус ю аьлла бен схьаваийтина вац, цхьа кӀеззиг наггахь, наггахь ца дахь, ха ма хаьа, зомби кхетар ю цкъа, сан мер ю зомби. Цундела и цхьа наггахь юкъ кхуза цхьа кхидолу хӀума хилла хьуна, хьайн дог лаздаьлла олий. А кхидӀа мел волчунна дарба цӀийне хьо корта лош ваханехьа, пхьарс лош вахана волу суна коронавирус ю аьлла хилча, корта лошчун коронавирус ю аьлла хӀун хала ду? Иштта цу кепара, цу дарбан цӀийне дӀа мел вахана коронавирус ю, хӀинца ас дӀаваханчу иттана пхиъ лаххара леш ву. Пхиъ леш ву, ас ца боху хьуна вуьйш ву, леш ву боху. А важа пхиъ иша вуьйш ву. ХӀара леш волу пхиъ муха леш ву хаьий хьуна? Адам иштта ду дукха хьолахь, Делаца зӀе йоцуш долу адам хӀетте а, иза йолуш долу адамаш кхин башха дан а дац вайна юкъахь. Цундела и адама шена ду аьлла долчу хӀуманна лоьро иза бахахь, гуттар а чӀогӀа ша чӀогӀа тешачо бахахь, кхин бӀозза чӀогӀа адамо дукха тӀе а узий, дан доцуш долу хӀума цуьнан хуьлу. Цуьнан хуьлу. А иза ас дийца ца оьшу, ца девзаш хир дац шуна, дӀахьовсийша? ДӀахьовсийша, муха адама хи мелчи а ле. Иштта боккъалла бина талламаш бу-кх, стаге дӀа хи а малийтина, ахь мелларг дӀовш дара хьуна аьлла, и теша а вина, и велла. Цо мелларг цӀена хи ду. Цуьнан цхьа а вирус хила оьшуш дац, ахь и тешийчхьана цуьнан вирус ю аьлла, ийна ша лийр ву, шиннах цхьаъ лийр ву, а шолгӀа верг цхьа маха а тоьхна вуьйр ву. ТӀаккха и дакъа аратакхор ду, коронавирус кхетта велла. ТӀаккха и тӀекхеттачул тӀаьхьа коронавирус дакъа дӀа муха ду, сиха даддай дӀадолла самадалале. ХӀунда деш ду хаьий хьуна? До маха бу тоьхнарг, и маха тоьхча, кхин цхьа верриге велла хила аьлла дац иза. Иза кхана самавала мегаш ву, цундела и сиха дӀахьарчийна дӀаволла везаш ву самавалале. Самавалахь цхьа дерг гучудолуш меттигаш хила там бу дуьнен чохь, дуккха лелаш долчу хьолаш юкъахь. Хийла сеца веш тоьхна хилар бу там бу и мохь, шийла мохь йоьхуьйтуш, тоьхна хила там болуш бу и маха. ТӀаккха цундела и хьолаш гуч ца далийта, и сиха дӀахьарча вай вадой дӀавуьйш ву лоьраш шаьш. Цхьа имам ца оьшу, цхьа дакъа лийчорг ца оьшу, шаьш лийча а во, шаьш докъа ламаз до, шаьш дӀа а вуллу, шаьш ламаз деш боцуш болчу наха а цхьаьна. И дерриге иштта цу кепара адамех ловш, хӀара ловзар хӀунда оьшуш ду коронавирус елахь, хӀун а вирус елахь, деллачу адаман тӀера и тӀеяла цхьа а кхерам бан бац цигахь. Берриге кхерам дийна долчу адаман тӀера йолуш ю, деллехь адам цунна тӀера ша болу кхерам дӀабаьлла, цунна тӀера вирус тӀеер ю аьлла. Цхьа масех процент бен, масала, балахь и кхерам. А дийна долчу адамалла чӀогӀах ларлуш ду хӀокху дакъех цу хенахь, вайн массарна дагадогӀуш хила долу туьйранаш дац уьш? Дийна долчу адамалчул а бӀозза чӀогӀа ларлуш ду цу дакъах, и лоьраш шаьш даддой дӀа а дулуш. ХӀунда аьлча шаьш тоьхна болу маха буй гуч ца балийтархьама дулуш ду и шаьш дадийна дӀа сиха. Шаьш дадийна дӀа тӀаьхьа лелийнарг хӀун ду, маха тоьхна меттиг хьанга хьаржъелла гӀул, гучуяьлла гӀул, хьанга самавалахь, ша сеца веш шена маха тоьхна аьлла, хьан вахьа ветар ву важа, тӀаккха гуттар къаьхьа хуьлу, кхин башха цу къаьхьа денах кхералур долуша, я эхь хетар долуша, и лелош бацахьа. Иштта дӀа оццул боьха болх адаман зомбиш тӀехь, адамаш тӀехь балур бацара, адамаш тӀехь чекхбер бацара, зомбиш тӀехь беш бу и белхаш. Зомбиш тӀехь беш бу и белхаша, иштта дӀа дуккха, дуккха а ду и белхаш. Тахана хьуна ахчаца цхьаьна хьох зомби йина муха лелош ю? Муха йина хьох зомби ахь киснахь лелош долчу ахчанца цхьаьна хьо мича тӀе воккхуш ву, хӀунда дина валуьйтуш бохуш? Хьо мича вуьгуш ву? Кхеташ дац адам, кхета, ойла ян ца деза, ойла ян адам хила ца деза, адамаш дац, зомбиш ю. Зомбиш ю, цундела ойла еш дац. Шен кисана гӀуллакх хилчахьана, ас ца бахара хьо волушехь, мацаллах юза ца юш, едда лелаш йолу зомбиш ю. ТӀаккха шу мацаллах ву, цуьнан бала дӀа бац, и хӀун валюта далахь, цунах хӀун а хилахь, сийна цӀе кху дерриге дуьненах ялахь, шен кисана хӀинца цӀа тха хӀокху сохьта шен кисана хӀума еачхьана, цуьнан бала дӀа бац. Цуьнан ца хаьа, хӀора адаман ша цхьа валюта оьцуш долу, и цхьа валюта хӀара дуьненан балан юкъа ша воьдуш вуй, дакъа ша цу юкъахь лоцуш вуй, цу адаман бала дӀа бац. Бала хила, зомби хила ца еза цкъа, адам хила деза. И дац, и адамаш дац. Цундела цхьана дийнахь, цхьана хазачу дийнахь, хӀинцале кхин гена а дац, хӀинцале, амма цхьана хазачу дийнахьа дуьнен чуьра хьал кхочур ду, миллиардерах, миллионерах хьо заблокировать вина цхьа галочка а юьллий интернет чохь, компьютер чохь цхьа галочка а юьллий, хьо хӀинца мацалла вала гӀерташ, хьоьл къе адам дан а доцуш. Цхьа галочка а юьллий. Ахь ма делла цара бохург. Хьо цхьа вевзаш цхьа нахана, наха ладугӀуш стаг валахь, ахь ма алал цара бохург дӀа. Ахь ма алал хӀинца хантавирус ю дуьнен чу. Ахь ма алал хьо вахьахь. Ца олий, ца олий, хьуна цхьа галочка йина вели-кх хьо. Вели хьо бепкеца а хӀума доцуш. Бепкеца ахча даккха а ца луш, ахь доккхур дац, ахча дӀадер ду, дӀадаьлла дуй хӀинца, дӀадолуш доьдуш дуй иза. Ахча дӀадаьлла, дӀадолуш доьдуш мичахь ду, ахча хьаьнгахь ду? Ахча долуш цхьа вуй хӀокху чохь? Цхьаьллиг цхьа да вац, суна схьахетарехь, хӀокху чохь ахча долуш. ХӀокху чохь мила ву хаьий хьуна верг? ХӀокху чохь кехаташ долуш ву киснахь. Киснахь кехаташ долуш нах хир бу хӀокху чохь. Ахча долуш цхьа да вац. Хьуна ахча хӀун ду дицдина? Хьуна ахча хӀун ду хаьий? Хьуна ахча хӀун ду хаьий, со дог тешна ву, ахча хӀун ду хууш берш чӀогӀа кӀезиг карор бу вайна аьлла, ахь дӀахаттахь. Ахча хӀун ду хууш берш, ахча стенах олу хууш берш. ХӀунда аьлча зомбичунна муьлхха хӀума кара дӀаелла хӀара ду хьуна ахча аьлча тоьаш ма ду? Дац. Хьо хӀинццалц кехатах дерг и ду ахча бохуш лелаш вара, хӀинца ахча валюта ю бохуш лелаш вац хьо? Зомби ю. Кхетий хьо, зомби ю. Цундела хьуна цхьа валюта юкъа яьккхина, хӀара ахча ду хьуна, мичахь ду и ахча? Соьга хьа ма ца лацало, суна гуш, бӀаьргана гуш хӀума а ма яц. Цхьана интернет чохь цхьана чу ваьллачарна дӀаяздина цхьа терахь, цхьа код ю-кх, и ду хьан ахча. Хьо зомби йолун дела. Иштта адам ма массо а агӀор хӀокху дуьнен чохь, массо а агӀор хӀаллакдеш, и боккъал цу зомбиш тӀехьа ловш. Шен коьртаца ойла а еш, кхеташ цу хӀуманах ша ца ловзавайта хууш адамаш доцун дела, ерриг дӀа зомби хила яьллан дела, шайна луъург цу адаман тӀехь лелош. Иштта цу коронавирусах левзи, дӀабазош нах дуьнен чохь гӀовгӀа йоккха-йоккха карантинаш, цхьа а да, ва миска хьо, хьайн доьзална тӀе ваха йиш йоцуш висина. Карантинаш ма хӀоттийна. Ца хӀоттийнера карантинаш, яцара масхьана, дехьа-сехьа вала йиш йоцуш дуьнен чохь къаьхьа де ду, цхьа а ша долу кеманаш дуьне дерриге сецна хьийзаш яра, дуьне цхьаьна сецна лаьтташ ду. Хьо иштта теша ца винера? Валлахи, тешар вара хьо иштта цара аьллехьара. Хьийзаш лаьтташ долу дуьне коронавирус цхьанхьа чу яхана латта бу, цо дуьне сеца аьлча, ас Делан чӀагӀо кхин бӀозза ма йо хьуна, тешар ма вара хьо. И сецна боккъалла аьлла. Я хьуна и хьийзаш дуй хуучух тера дац. Цара аьлча бен. Иштта дӀадехаш ду адам. Цу кепара долу туьйранаш царна, цу кепара болх беш цара, цу зомбиш тӀехьа адам ма муха Ӏехийна, тилийна, массо а агӀор, и ерг йоцург а ю бохуш, йоцчунна а ю бохуш, и теша вай хӀаллаквеш. Йо, кхин гӀуллакх, кхин хӀума лазъяьлла веанарг а хьуна коронавирус ю олий, охьавижа вай, и цхьа маха а тухий, вада вай кешнашка дӀавуьгуш иза. Оццул дукха и адам тешийна, оццул карантин йоккху дуьнен чохь йоккха гӀовгӀа яьккхина, дерриг дуьнен чохь оццул йоккха гӀовгӀа яьккхина, хьо чуьра аравала туькана ур аьттал ваха йиш йолуш а вац, хьуна, хьо дехьа-сехьа махка ваха да, доьзал къаьстина, моццул хьожуш ийгира дуьнен чохь, дехьа-сехьа махка ваханчохь шен доьзална тӀе ваха стаг йиш йоцуш. Дацара хьал иштта, дага ца догӀу массарна а? Амма хьуна дага ца догӀу, и оццул хьал карантин хӀоттийна, и ша дерриге доллушехьа, до яккхий тийра, шуна а дина ша, цхьа а сецна яц дуьнен чохь шайн болх беш ю. Яцара? ХӀа, мискачунна бен кхеташ ца хилла и кхерам, мискачу стагана бен ца хилла и кхерам. Иштта дац. Зомби ю иза. Зомбичунна бен кхеташ яцара иза. Зомби ю и яра иштта Ӏехош. Хьо кхета? Хьо кхета? Хьо зомби муха йина? Хьо муха тешийна цух? Муха хьо зомби юй хууш беш бу я хьуна тӀехь болх? Муха карантин са доьзална тӀе ваха йиш яц, а хьо тира хаьккхина, дуьне ма-дду волавелла лела йиш ю, хӀунда? Карантин массарна а хӀунда яц иза? Маьждигаш къевлина ду, а аьрмиш болх беш ю. Набахтишкара цхьа а ара а ца ваьлла, набахтиш дӀаса а ца екъна. ХӀунда? ХӀунда? Зомби ю. Зомбиш ю цундела. Цхьаммо цу тайпа хаттарш деш а ца хеза хьуна, хӀунда аьлча зомбиш ю ерриге а. Зомбиш йина вайх иштта. Цундела вай и зомбиш юй хууш, вайна тӀехь беш бу, бела а боьлуш, бела а боьлуш, шаьш беш болу болх я къайла а ца кхоьхьуш. Шаьш и болх бан а баллий, масийтта шо хьалха цхьана киншкаш чохь бийцина хуьлу хьуна, цхьана мультикаш чу баьккхина хуьлу хьуна, цхьана кинош чохь тоххур тӀех бел гайтина хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча зомбишна гучудаьлча, цунах кхечу цхьа зомби нислахь а хӀун эхь ду церах? Церах хӀун эхь ду, коьрта топ тоьхна охьайиллур яра цхьа зомби? Цхьа а хала дац и охьайилла, я цхьа а галдала ма дац. Иштта беш бу хьуна тӀехь беш болу болх. Ша мел болу хьуна тӀехь беш болу болх. Муха, хӀунда маьждиг чохь вовшах кхета йиш яц? Маьждиг чохь вовшах кхета йиш яц? Автобус тӀехь цхьаьна ларвала везаш ву, шиъ улле хаа йиш яц? Телевизорах Дела а вина, интернетах Дела а вина лелаш болу нах, наха шаьш гӀовгӀа йоккху хьуна. Йиш яц, цхьанне улле ваха йиш яц. А набахти шо юьззина нах бу, цхьа хьанна кепара царна юкъахь 200 метраш ларвеш яц, 200 метраш ларъе аьлла, уьш шайн-шайн чоьнаш елла дӀасабаьхна а бац. Эрмиша набахтиш чохь беш бала белла хӀун а хилар церах, царна цхьа гӀуллакх дацара эр дара вай, цу Ӏедалши масала. Амма церан эрмиша цхьана хӀокху дуьнен чохь, доккхачу дуьнен чохь эрми дӀасаяккхийтина меттиг хаабелира хьуна цхьанна? Эрмишкахь беш 200 метраш юкъахь лар а еш буьйш гӀовш бар моьтту хьуна тӀаккха. Юуш болуш хенахь 200 метраш юкъахь лар а еш. ГӀовши и тӀемасканаш йоьхкина кхидерг, меша мехканаш йоьхкина, цу чуьра зомбиш шаьш хьехо лелийна хир ду. Амма муха маьждиг чохь гӀовш кхета йиш ца хилча, муха йиш ю эрмехь беш гӀовш кхета кху чохь, набахтехь беш гӀовш кхета? Набахтехь беш шаьш болчу набахтехь бу, эрмиш шаьш йолчу лаьтташ ю. Амма кхидӀа йолу зомбишна тӀехь деш ду иза. КхидӀа йолу зомбишна тӀехь буш шаьш ю иза, коронавирус ю, и дехьа ялуш ю, и къаьхьа де хилла карантин ю, цхьа а цхьанна воьдуш вац, тийраш болх беш ю, кхин ерг болх беш ю, ша вегаш гӀуллакхехь ву, и шен коьрта царна болх беш нахана тӀехь, цу зомбишах ловш беш, уьш шайн болх беш бу. Церан цхьа хӀума сецна а дац. Сецнарг зомби сацийна ша долу хӀума, уьш цхьанна чу йоьхкина. Иштта дӀа цу кепара болх бо, масех шаре болу и болх, миллионашкахь адамаш дӀаяздо, делла, коронавирусо хара хилла, кхин хилла, тӀаккха цунах миллиардаш кисана дахка, кхидӀа вакцинаш олий хьал юкъа йогӀу, уьш хьуна ахь вакцина ца яйтахь, хьо леш ву ахь йинчул тӀаьхьа, хьо кӀелхьарваьлла, хӀинца хьоьгна хӀума са оьцу малике а эцалур дац, хӀинца хьоьга хьан са, ахь вакцина яйтинчул тӀаьхьа бохуша, лоьраш дуьйцуш, и цара иштта бахчул тӀаьхьа дӀадаьлла шуна олий, дин Ӏилманча ваджиб ю шуна яйтар бохуш, дин Ӏилманча тӀе чӀагӀдеша, нах хьера а баьхна вакцинаш яйти, ца хаьа суна, дийцам дуьйцу, аутизм дуьнен чохь мичара яьлла, мичара яьлла. Ца яьллехьа, вакцинах кӀелхьарваьлларг, вакцинах яйтинчу вакцинех хир долу зенаша, уьш хӀинца дикка хьадуьйладелла дац хьуна. Уьш хӀинца тӀаьхьа хьадуьйлур долуш ду хьуна. Цу керстано шаьш ша бохуш дара хьуна иза цу хенахь дуьйна. Амма зомби хьоьга кхетаялур яц. Зомбиш сих бевдда дехана вакцинаш яйти, тӀаккха дуьнен чохь яьржина йолу аутизм. Ца боху ас и цуьнах ю. Лоьраш хӀокху дуьнен чохь ду йоккха гӀовгӀа яьккхинчу наха боху иза. Шайна цул тӀаьхьа хилира-кх, шайн доьзална цул тӀаьхьа елира-кх гучу бохуша, эзарнашкахь нах бу кху дуьнен чохь. Вакцина яйтинчул тӀаьхьа елира шайн доьзалхочун аутизм юкъа гучу бохуша, эзарнашкахь, эзарнашкахь нах кху дуьнен чохь бу-кх, хьо вехаш дуьнен чохь. Делахь зомби кхетар яц. Зомбичо ойла я, цуьнан бац кхетам я яц. Иштта дӀадеха. Иштта дӀадеха адам. Аццул еха кино масех шаре яьккхина и кино дӀаяханчул тӀаьхьа. Цуьнан сериал чекха, суна ца хаьа муха елира. ХӀун хаьий? ДагадогӀу коронавирус дӀа муха елира? Сийсара хьо дӀавуьжучу хенахь коронавирус яра, къаьхьа де дара дуьнен чохь дӀадуьжуш, тахана Ӏуьйранна самаваьлча Украинехь тӀом бу, коронавирус яц. Мича яха коронавирус? Керла кино ю хӀинца. Зомбичун царна иштта ма бу болх. Зомбичун царна ахь, цуьнан цхьа а хӀума кхето дезаш дац, цхьа а хӀума цуьнан хаза дан дезаш, и Ӏехо къахьега оьшуш дац. ХӀара дӀадаьлла, и папка дӀакъевлина, керла папка бу, Украина ю. ДӀадаьлла коронавирус, дӀаели. Цхьанний де кхин хаттар дац, я бала дӀа а бац. ДӀаели коронавирус. ТӀом болу ма беллехь Украинехь. ХӀунда аьлча иза ма ю шен кепара вирус. Керла вирус юкъа ма яьллехь дӀабели иза. ХӀинца цхьа кхин вирус дагеана, хантавирус ю бохуш, догахь цхьана хӀордкема саца а дина латтош ду. ХӀинца и дуьнен чуьра зомбиш хӀун до хьожуш? Дуьнен чуьра зомбиша муха церан меттахбовлар, муха церан кхетам бу, хӀун хуьлу церах хьовсуш хӀинца кхин цкъа а шайн таллам беш, цхьа хӀун нах ду вирус ю. А видеоша, до хьалхалера видеош яц, и саннаш. Ма цхьа тернис, цхьа жиммал и зомби самаялла мега аьлла уьш кхера а ца кхоьрий, ай, елла дӀайолу зомбиш вай юй, уьш вайх кхетий, царна эхь ца хетар, йогӀуш йолу хӀинца кху хьокъехь йогӀуш йолу видеоша тохур хилла саннарш, адамаш дукха охьаэгаш, хантавирус кхетта бохуш, леш. А тамашийна хаттар ду, хьалхалера коронавируса, хӀинцалера хӀара вируса, уьш дехкех, царна тӀера хьан сехьа йолуш дехке бах. Ванна и дехке дууш Ӏаш болу, вьетнамаша бохуш долу къам дуьнен чохь дис хӀунда дисна? И дехкех Делий бина Ӏаш болу индуша кху дуьнен чохь бан хӀунда бу хӀинца? Зомбишна ца оьшу и дерриге кхетадан, и цигахь хаттар хӀитто. Хаьа, зомбичо аццул ойла йийр яц и. Ва дехка тӀера сехьа йолуш лаьа дахка бууш Ӏаш волу Вьетнам хӀунда ву кху дуьнен чохь хӀинца вехаш? Цу дахках Дела а вина, цу зуьжуш деш Ӏаш волу цхьа а индуса хӀунда ву дуьнен чохь вехаш? Зомбичунна цхьа хӀума дийца а ца оьшу, цхьа хӀума цуьнан кхето гӀерта а ца оьшу. Цхьа ви ширг дӀаалчо и тешар вуй хаьа, цундела сацийна латтош ду, цкъа муха адамийн реакци меттах йолу хьожуш, до хӀорда чу сацадина латтош ду хӀордкема, цхьаъ велла, шиъ велла, мила велларг? Цхьа къанвелла, цхьа шен машшо ду дицделла, цхьа вукху цхьа дӀадаханчу эзар шара хьалхалера цхьа стаг вукху велларг. Ва лийр ву дера воккха къанвелла стаг, гужуме вахана стаг лийр ву дера хьожал тӀекхаьчча велча цецвала ду. А цул тӀаьхьа цу зудамай иза ю, цул кхин 100 шо йоккху. Лийр ю дера иза. ХӀокху кхин цхьаъ велла, ва лийр ву адамаш дуьнен чохь, мел ду уьш леш? ХӀора дийнахьа, хьажа хьан юьртахь мел адам ле? Ва адам делча тӀаккха, хантавирус хила еза, коронавирус хила еза, хӀун даьлла, мичара даьлла хьуна и вирус? Мичара даьлла хьуна и вирус ю аьлла? Мичара яьлла иза? Цхьанхьара ца яьлла адамийн, цу зомби хӀун реакци ю хьовсуш бу цкъа. Дуьнен чохь моццул дӀадоьду, моццул гӀовгӀа йолу, хӀунда аьлча бес-бесара къаьмнаш юкъара цхьацца нах бу цу чохь. Уьш бац хьуна цхьа иштта нисбелла. ГӀовгӀа дика дӀакхачийта Ӏалашонца, хӀинца цара боккъала цхьа план юьйгуш ду, амма и план шайн чекхйолу ца йолу, хӀинца хьовсуш бу дӀахӀоттийна, дерриг дуьнене дӀакхаччалц, массо а матте даьккхина, цо керланаш юкъахь хазийтталц, цкъа нах цуьнах муха гӀовгӀа йоккху, моццул теша, хӀун ду хьажжалца латтош ду иза юьстах. ХӀинца хьан доуьйтуш а дац хӀордкема, цига тӀе воьдуш вац, цхьаммо уьш тӀе буьтуш а бац. Оцу шайн цхьа пачхьалкх кхоллийттахь цу хӀордкеман тӀехь, дӀабуьту цигахь. Уьш шек бохуш дӀабехаш бу. Иштта цу кепара адамех ловза. Амма тамашийна дерг юха кхин тӀе. И юкъаяьлла, цуьнан цхьа дарба дуй, леррина хьаьжна со. Цуьнан цхьа дарба, хӀан, хууш а дац, вакцина, цхьа вакцина яц. А хӀун ю цуьнан? ЦӀе ю-кх цуьнан. Ванах, цӀе мичара яьлла теша, хаттар ца кхоллало. Зомбичо хаттар кхоллалур а дац. Зомби, ойла еш ма веза хаттар кхолладала. Ванах, цуьнан юкъадаьккхина молха а дац, маха а бац, цуьнан юкъадаьккхина хӀинца и шайн бизнес санна оьшуш йолу, и шайн бизнес йолу, и вакцина а зажа, хӀинца иза яц юкъаяьккхина. Амма цуьнан цӀе карийна, коронавирусна а карийна цӀе. Мичара йовш ю и те цӀераш а? Юкъа ма яьллехь, хьанна хилла хьаьжжина иштта вовшах яц. Яц. Юкъа яьлла шолгӀачу дийнахь, цу дийнахь дуьйна цӀе билгалъяьккхина йолуш ма ю. Бохург ду хьуна, дуккха хьалха шераш дуьйна шайн цӀе билгалъяьккхина, цул тӀаьхьа дийр дерг хӀокхунах маса адам вай долуьйтур ду, маццул вакцина юкъайоккхур ю, маса миллиард кисана дилла деза, мичахь карантин йийр ю, карантин йолчу хенахь хьан хӀун магуьйтур ду, хьан хӀун доьхкур ду, и шадерг план охьайиллина йолуш ю. И цӀе тоххур, хьуна хантавирус хаза а хазлий тоххур дуьйна, суна хаьа хьуна ахь до хьалха юкъаяьллера иза, хӀинца келлац эр ду, цу хенахь бах хьоьга. Цу хенахь хьалха юкъаяьлла дуьнен чохь йолуш яра бохуш, и долчу хенахь, и цуьнан цӀе мичара яьлла, цӀе мичара яьлла, мичара яьлла-м цхьанна тӀера кхоллалой ца кхеташ вац хьуна со оццул Ӏовдал. Делахь а и цӀе муха карайо юкъаялар цхьаннега, цӀе хьоллехь кийча мичара йолу иза? Киснара хьалайоккхуш ю иза, хӀара хуьлуьйту вай цуьнан цӀе олий. Иштта беш бу и болх. Шен кечам царна хьалхе дуьйна охьабиллина, язбина, шераш хьалха дуьйна охьабиллина. Беш болх бу иза зомбиш тӀехь. Амма хӀинца цкъа хӀун ду, нехан адамийн дуьнен чохь адамийн, цуьнан хӀун реакци хуьлу хьовсуш бу, цхьа нах баккъалла, и зомбиш цунах теша а тешна, цхьа дерго йогӀуш до, тохур коронавирус. Хьуна юха ма мотталахь хантавируса, коронавирусал тӀаьхьа хӀара цхьаъ ю цара хӀинца, я дуьххьара яьккхинарг ю цул тӀаьхьа цара юкъа. Яц хьуна. Маситта яьккхина хӀокху цара. Маситта яьккхина боху, яьккхина хӀума яц хӀинца. Яккха планехь ерг ю, амма хӀинца реакци хьовсуш бу деккъа. Деккъа реакци хьовсуш бу. Нах маццул теша ца теша, нах теша цхьа терго тӀеяхана, цхьа наха гӀовгӀа яьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха юкъа кечйина йолу вирус хӀун ю? Хантавирус ю. Юкъа кечйина, юкъа яьккхина хӀума яц хӀинца дуьнен чохь, я яц иштта хӀума. ХӀара дуьххьара ерг яц хьуна коронавирусал тӀаьхьа юкъа яьккхинарг. Кхул хьалха хӀунехь дина, хӀинца дӀабаханчу баттахь ду хьуна, цхьа чӀерий вирус ю, цхьа хӀунехь дина, хи чуьра цхьа вирус ю. Цхьанний кхин цхьа терго тӀе ца яха, цхьанний бала ца кхаьччи, гӀуллакхара дас хантавирус хила еза. ТӀаккха и кеч муха до? Дога чӀерий вирус аьлча хенахь кхин гуттар и дуьйя а ца хезаш дӀа тӀехдели, а хӀинца дуьнен чуьра хӀордкеман тӀехь бес-бесара дуккха а мехкашкара нах цхьанна кхетти, кхеттоьхна теша ца хаьа. Хьайна дуьту вай хьуна иза. Хьайн ойла корта балахь. Иштта цхьаьна тӀе нисбина, хӀинца и хӀордкема хи чохь саца а дина, схьа а ца доуьйтуш, цхьамма бен пачхьалкхо тӀе а ца лоцу бохуш, массо а матте догӀуша, дӀайогӀуьйтуш. Догахь хилча, адамийн доза чӀерах, хӀунехь дина вирус юкъа яьлла аьлча, адамийн цхьанний цуьнан терго ца хилча, дика ду, чекх ца ели вай аьлла, кхиниг хьовсуш бу. Кхиниг хьовсуш бу. А хӀинца хӀокхунах кечам кхин алсам бина, ца хаьа хӀинца адамо муха тӀелоцур иза. Лацахьа, тӀаккха хантавирус ю хӀинца я леринарг, адаман юкъа яржо леринарг. ХӀинца адам хӀаллакдан керла дагадеанарг. Украин вирус дӀайолучу хенахь, керла юкъаяккха дагаяьнна йолу вирус адам хӀаллакдан, и хантавирус ю, зомбиш хӀаллакъян бехк бу билла адам аларна. Зомбиш хӀаллакъян юкъаяккха леринарг керла и вирус ю. Цу дерригенах тешаш лелаш кху дуьнен чохь дӀаехаш ю-кх и зомбиш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Вирус мел дукха ю хаьий кху дуьнен чохь? Кху дуьнен чохь яьккхина йолу гӀов цу коронавирус аьлла, масална. Цуьнца декъа цу коронавирусаца 2019-чу шарахь йолаелла иза, 23-чу шарахь дӀаяйна-кх иза. ДӀаяьлла ца бахахь, яц-кх иза кхидӀа. Цул тӀаьхьа дуьйна дӀа тӀепаза-кх хьо, Ӏуьйранна самаваьллехь, мича яха ца хууш хьуна иза. Вирус кхетта гахьа метта а вохуш, Ӏуьйранна самаваьллехь. ДӀаели-кх дуьнен чуьра, къайлаели-кх иза. Ткъа хӀинца и кхаа шо сов хан, кхо шо, ах шо юкъахь дуьнен чохь цу вирусах белла адам мел ду хаьий хьуна? Бес-бесара дийр ду цуьнан хьесапаш. И хьажа интернет, и GPT волуш ву-кх хьан, хьажахь мел ду, цхьа 6 миллион сов цу юкъара барамехь. Иша нийса шен боккха долу терахьаш ду бохург дац, амма гергара болу барам, буьйцуш болу барам, цхьа хууш дӀабазбина болу барамаш аьлла вовшахтоьхна болу барамаш, и бу-кх 6 миллион цхьа кхо шо, ах шо. Хьажалахь. Цуьнан йина йолу терго муха яра тӀаккха? Цуьнан йина йолу терго карантинаш, масканаш, каранаш, хӀунда дина, хӀун ю куьйгаш цӀандийриш. Юха цул тӀаьхьа хьо цхьана дехьа-сехьа махка ваха валахь, цхьа хӀунда дина чо хьо чекхваьллий бен. Цига чекхволуш ахча деза хьуна, цига чекх ца вала, ахча делчхьана хьалуш ю хьуна исправка. ТӀаккха цу тӀе ца Ӏебаш, хьо муха вуур ву шаьш ца хууш, хьо моццул хьоьгара схьаозор ду ца хууш, и ац ерриге хӀинца вай ягарйинчу мерриге хӀуманца хьо виъчий ца Ӏебаша, тӀаккхий тӀе хӀинца вакцинаш аьлла, миллиардаш, миллиардаш кисан дехкий. Аццул йоккха терго тӀеяхийти, хьуна лаахь ца лаахь, тӀехь телефон етташ, дарба цӀийнера цхьана схьа а етташ, керла дуьнен чу даьллачу беранна а цхьаьна яйта уьш бохуш, тӀаьхьара ца бовлуш, вакцинаш йойтуш хьуна. Миллиардаш кисан дехки цхьана наха. Масканашах иштта, каранашах иштта, и кхидӀа куьйгаш цӀандечех, масне дехьа-сехьа воьдуш, мел хир ву цу кепара ахчанаш охьадехкинарш, цхьа хӀунда дина справка езий, лоьрера хӀара езий бохуш. Аццул йоккха терго йи, а цунах велларг вац, 6 миллион бен. Бен боху хьуна ас. 6 миллион бен адам дац цунах делла. 6 миллион, 6 миллион хӀун ю? Цхьа бӀаьрганегӀар тоха хӀума яц жуьгтичун, 6 миллион адам дуьнен чуьра дӀа юьстах даккха, я лаьттах долла. Амма хьажалахь, цуьлла йоккха вирус дуьнен чохь тахана а цхьаьна лаьтташ ю, йолуш ю, цуьнан юкъаяьккхина цхьа вакцина яц, я цхьа карантин яц хӀоттош, я цхьана Ӏедалийн бала бац, я цхьана хьан цуьнан кара дац, я маска яц, цхьаллиг цхьа хӀума дац, цхьаллиг цхьа хӀума доцуша, цуьлла йоккха вирус ю шар чохь. Коронавирус мел элира вай? Кхо шо ах шар юкъахьа 6 миллион цхьа сов бен адам дац дӀаяздина, делла аьлла. Амма хӀокху ас хӀинца юьйцу вирусаха дуьнен чохь дӀаяздош дерг 8 миллион адам ду хӀора шар чохь. Кхо шо ах шо ца бахьана, хӀора шар чохь 8 миллион адам ду. И хӀун вирус ю хаьий хьуна? Бераш лечкъадар вирус. Дуьнен чохь 8 миллион бер ду шар чохь довш. Цу вирусан юкъаяьккхина цхьа карантин ца хӀоттийна, я цуьнан цхьа вакцина юкъа ца яьккхина. Я и лелош верг мила ву хьожуш, Ӏедал дац, Ӏедал ша долун дела и лелош, дуьнен чохь мел долу. Иштта дӀа ду и ловзарш дерриге. Ахь ойла йой, 6 миллион сов бен ца делла, до кхаа шар чохь, эха шар чохь. А хӀокхахь 8 миллион бер ду шар чохь довш, шар чохь довш. ХӀун вакцина яьккхина цуьнан юкъа, мила ву цуьнца бала кхочуш, цу тӀехь болх беш, мичахь, цуьнан бен хӀунда ца карабо, цуьнан бен хӀунда ца карабо, и бераш лечкъочуьра бен мича доьлхуш ду? 8 миллион адам, ахь ойла ца йо цуьнан, 8 миллион адам, и цхьаьна тоьхна цхьана къайла даккха, ахь мича доккхур ду и къайла? 8 миллион ду хьуна, хӀара адам ларделахь, хьуна миллиардаш ло хьуна аьлча, мича хьур дара ахь, и адам дахьа меттиг хир барий хьан? Ахь ойла йой, 8 миллион мел ду мукъане хаьий хьуна? Цхьа жима зомби воцуче сехьа а валий, цхьана минотана ойла е, 8 миллион бер, и мича даьхьна лачкъийна, мичахь, мича къайла даьхьна латто деза иза? И 8 миллион адам шар чохь, Дала мел доуьйту шар чохь кху дуьнен чохь довш ду. Ва бацара боккха бала йоккха ампал цу коронавирусал, цу хантавирусал. Хантавирусах велларг хӀинца кхо адам бен дац. Ва хӀора бераш лечкъадар вирусах делларг 8 миллион ду, хӀора шар чохь леш а ду. Мичахь ю цуьнан юкъа йоккхуш йолу карантина, цуьнан еш йолу карантина, я юкъа йоккхуш йолу вакцина? Мичахь ю цуьнан еш йолу терго? Мичахь ду цуьнан Ӏедал, паччахь, ва космоса? Ша дерг хьагуш Ӏаш бац космосе бахана. Дуьнен чохь мел дерг ахь боккхуш болу ког а, хьан кога бух яхар йолу нех а го баха, ца баха, ахь ца баха иза иштта ду. Ахь ца баха, ахь хӀун мичча вахча, хӀун мичахь ву хаьа царна, хӀунда 8 миллион бер мича дахана, хӀунда ца хаьа? ХӀунда аьлча и лелош берш шаьш болун дела. И вай, и вирус, ша йолу вирус церан карахь йолун дела. И ша йолу вирус лелош берш, уьш юкъабохуш берш, и дӀайохуьйтуш берш, царна юха хьуна вакцинаш юкъайохуш берш уьш болун дела. Амма хӀокхахь доггахь вакцина юкъаяьккхича цу вирусан, цара юха кера, церан кисана доьду и миллиардаш. Амма бер лачкъадар, цхьа юкъаяккха йиш яц цигахь цхьа вакцина. Бер довш долу берашна вакцина юкъаяккхахь, хир дерг хӀун ду, тӀаккха гучу уьш бевр бу. Гучу уьш бевр бу муха? 8 миллион довш долу бер мича доьду ца хаьа, хӀокху дуьнен чохь моццул Ӏедалш ду, моццул камераш ю хӀиттийна, моццул спецслужба, хӀун дина службаш, хӀокху дуьнен чохь моццул къайлах, къулах лелаш Ӏедалш. Ва дера хаьа царна аса новкъахь хьо цхьа ваха мегаш долчул а цхьа 10 сов ваьлча, цига тӀе ма кхочу хьуна уьш, цхьа гуш полици йолуш, дера догӀу дуьнен чохь кху махкахь полици яуьйту аьлла, хьо дӀаволавелча, хьо цхьа вал ца, хьо хьовса ца везаш волу, хьо чу а хьевш, ахь цхьана сиза тӀе чӀуг яьккхича, цигахь ма догӀу, ма кхочу Ӏедал хьуна тӀе, дуьнен чохь дан доцуш долу. ХӀунда бер лачкъош хилча цига ца кхочу Ӏедал тӀе? ХӀунда? ХӀунда и бер, 8 миллион бер мича дахана, хӀунда ца хаьа? Вай 8 миллион бер дуьне доладелчхьана лачкъийнарг ду, дуьнен чохь дайнарг ду аьлча, ма дарий къаьхьа де, а и дац, хӀора шарахь довш дерг ду дуьнен чохь 8 миллион бер. Мича доьлхуш ду уьш, мичахь къайладаьхьна латтош ду уьш, хьенан карахь ду уьш? Цхьа Эпштейн ву цигахь тӀаккха? Вац. Эпштейнар дукха бу. Эпштейнар дукха бу кху дуьнен чохь хӀора махкахь а. Цунах кхеташ адамаш дац-кх, хӀунда аьлча цунах ца кхетийта цу адамех цара зомбиш йина-кх уггар хьалха. Цкъа шайн боьхалла йолаялле, шайн болх болабалле, шайн вирус юкъа яхале, цара цу адамех зомбиш йина, цундела верриге а хӀинца, верриге а Эпштейн, Эпштейн, Эпштейн стен ву хӀинца? И цхьа пекъар миска, и цхьа пекъар берриге гӀурт цуьнан коча а боьллина. И бехке, уггар бехк кӀезиг берг ву, уггаре айбанарг нах. ХӀунда аьлча нах бехк ма билли зомбиш айбанарг. ХӀунда аьлча и зомбиш йолун дела адамаш, шен коьртаца ойла еш адамаша, уьш баш дац, баша дуй те ца хаьа. Иштта хьал ду дуьнен чохь лаьтташ. Цундела ма теша, цхьа жима самавала, цхьа жима адам хила хьан денвала хьажа, зомби йолчеран сехьа а вале, жима телефон чуьра хьала а вале, хьажа, хьажа, цхьана сахьтанна-м дукха ду, цхьана эха сахьтанна, 24 сахьтах керара телефон охьа а йиллина хьо Ӏалой хьажа, цкъа уза мукъане дийна чохь телефон чохь йитина хьо аравалой хьажа, хьажа, цкъа уза мукъана телефон дехьа чу охьа а йиллина хьо сехьа чу ваьлла дӀавижалой хьажа, цкъа уза мукъане Ӏуьйранна самаваьлча хьайга Дала фарз дина, фарз, фарз, цхьа фарз, цхьа Ӏуьйра ламаз мукъане далой хьажа, телефонах куьг ца Ӏуттуш я цу тӀе а ца Ӏош. Цу тӀе а ца Ӏош ца алахь, суна ма хаьа ахь хӀун дийр ду, куьг ца Ӏуттуш вахана тӀе чу хьоьжур ма ву хьо ма еъний, хьан ма ца го те экран тӀе хьан хӀоьттина бохуш. Цундела тӀе а ца Ӏош, я куьг ца Ӏуттуш, цхьа Ӏуьйра ламаз кхидӀа азкарш де, тасбахь де, хӀума кхалла, хьайн чай мала, хьайн цхьа жима самавала, юьхь хийтта вай, ца боху хьуна ас. Цхьа Ӏуьйра ламаз, АллахӀа фарз дина Ӏуьйра ламаз мукъане иза а дацара ахь делкъийн бен деш, иза хӀинца тӀаьхьа дисна али мукъане сихлой хьажа, хьайга и далой, телефонах куьг ца Ӏуттуш. ТӀаккха ас хьо къобал ву хьуна, тӀаккха хьо адам ду аьлла, хьо зомби яц аьлла. Со хьожур ву тӀаккха, къобал во, со ца тешахь а ас, иштта къобал до эр ду хьуна ас. Иштта адам цу кепара дехаш ду, амма долу хьехар ма теша цу дерригенаха, цу дерригенаха хьайн куьйгаца ай хьо а хьайн доьзал аллак ма ве, яц цхьа вакцина, цхьа вакцина, цхьа вакцина йоцчу Адам-пайхамар тӀера дуьйна схьадаьхна адам кху латта букъа тӀехь, цхьа а ла ца леш, могушалла ша дерриге шен хила ма-деззара долуш, мелхо хила ма-деззара, хила ма-деззара долуш ца, хила ма-деззара долуш баьхна-кх уьш. Вакцинаш еш долу вай ду и хила ма-деззара ца хилалуш дерш цундела. И зомбиш вайх еш ю, цу вакцинашкахула, цу массо а хӀуманехула вайх йина и зомбиш цундела. Ца оьшуш беранна, цхьа ца торийерг, цхьа тӀаьххьара ерг, дуьххьара ерг, юккъехь ерг, цхьа вакцина ма яйта. Цхьанне хантарах, цхьанне коронавирусах яц, цхьа вакцина ма яйта. И ца яйташ леш вуй, дӀавалийта. Дала яздинехь бен лийр вац хьуна. Дала яздина Ӏожалла тӀе ца кхаьчнехь, вакцина ца яйтинера аьлла, вакцина яйтинера аьлла кӀелхьарвер вац хьуна Ӏожалла тӀе кхаьчнехь. И тӀе ца кхаьчнехь, ахь яйтча, ца яйтча и лийр а ву хьуна. Цундела, ай хьайн доьзал, ай хьайн хьо а, хьайн гондахь дерш а, хьайн куьйга кӀелахь берш а хӀаллак ма байта. Яц хьуна хӀокху дуьнен чохь хьуна сагатдеш цхьа а вирус а. ХӀунда хьан коьрта лозу молха а ца ло хьуна. Коьрта лазабаьлла леш ву аьлча, коьрта лозу молха а лур дац хьуна. ХӀокху дуьнен чохь хӀокху дерриге дарба цӀийнашхула чекхваьлча, цхьа молха лойша, дин цхьа пачка а ца бахь, цхьа молха лойша аьлча, хьуна иштта цхьа молха а лур дац хӀокху дуьнен чохь, цхьана а дарбан цӀийнехь. Амма вакцина хьуна ца лаахь, хьо са ца веш, урамашкахула тӀаьхьа а уьдуш еш ю хьуна иза, чу етташ ю. А хӀунда ванах, ойла ца йо ахь? Ойла цкъа адам хила деза, зомби йолчеран сехьа ваьлла. Зомби йолчеран дӀа а ваьлла, адам хила деза. ХӀунда, хӀунда оццул чӀогӀа суна сагатдеш, суна тӀаьхьа а уьдуш, суна вакцинаш ян гӀерта, сан корта лазабаьлла, суна молха ца луш болчу наха хӀунда ян гӀерташ бу уьш? Хьох зомби ян дезан дела ян гӀерташ бу. Цундела ларло, иза цхьаннех сискал ю, цу сискаланах и ахь вакцина ца яйтина, и лийр вац хьуна, хьо цуьнан сагатдеш ахь йойтуш валахь. Хьайгара сом дӀа а ца кхаьчна, и валарна хьо кхоьруш валахь, лийр вац хьуна, цуьнан хьо санна кхидӀа и зомбиш хӀокху дуьнен чохь шорта ю хьуна йойтур йолуш. Амма хьо ларве, хьайн доьзал кӀелхьарбаккха, цу тайпа долчу туьйранех ма теша хӀокху дуьнен чохь. И баккъал тешар тӀера, туьйра бохучера дӀа а даьлла, и баккъал тӀедаьлча, тӀаккха а ду хьуна цу юкъахь, тӀаккха 95% теша йиш йоцуш долу туьйранаш. Баккъал тӀедаьлла, баккъал и цамгар гучуяьлча, тӀаккха цу юкъахь хуьлуш долу кхин 95% туьйра хуьлуш ду хьуна. И цхьа 10% цамгар хуьлу лелаш, делахь цуьнан дан дезаш дерг а лоьраш мел ца дуьйцург хуьлу. Лоьраш мел ца дуьйцуш долу дуй иза. Лоьро хӀокхунна хӀун дан деза боху, ла а дугӀуш, и цо де бохуш дерг ца деш, цо ма де мел бохуш дерг ахь дичахьана, иншааллахӀ, волий хир ю хьуна хьан доьзална. И дерриге ца оьшу хьуна цхьа а лоьрана ахь сагатдан хьуна, и лоьраш, и дарба, и молха, и дерриге кхоьллина волчу АллахӀа хьуна охьадаьхкина азкарш ду хьуна, цхьа а хӀума хир дац хьуна. Цхьа а хӀума хир дац хьуна, хьайн азкарш доьшуш хилчахьана. Со дог тешна вара, кхидӀа велла дӀаваллалц хир а ву. Кхин суна, масала, и цхьана дийнахь тӀекхачахь, суна айса мел дийцинчух эхь хила а меттиг бу-кх иза, коронавирус ас сайн кхетар яц аьлча. ХӀокху дуьнен чохь мел волчу лоьро тохийша суна коронавирус, суна кхетар яц. Со дог тешна хӀинца вац, со йолаелла жуьххьехь дуьйна а вара, цкъа маска тӀейиллина лелла а вац со, цхьана чу ца вуьтуш йолчу метте воьдучу хенахь, ас чу воьдучу хенахь тӀейиллар доцург. ХӀунда аьлча со цу хенахь дуьйна дог тешна вара, сайна и кхетар яц аьлла. ХӀунда аьлча и лазар долчун хьо цу балан зуьйр вац хьуна, ахь хӀара доӀа дахь аьлла: «الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа балан зийна долу адам хьайна гича, ахь и доӀа, и дешнаш ахь алахь, оцу лазарца а АллахӀ хьо зуьйр вац аьлла. Дуьххьара коронавирус кхетта долу адам видео тӀехь сайн ган ма-гиннехь ас и доӀа динера, со хӀинца дог тешна ву, цу хенахь ма-хиллара, сайна и кхетар а яц, хӀокху дуьнен чохь муьлхха лазар кхетахь, коронавирус сайна кхетар яц аьлла, чӀогӀа дог тешна ву со. Цундела хьуна иштта доӀанаш ду, и дерриге лазар, и дерриге, и церан боьхалла карахь йолчу АллахӀа хьуна юкъадаьхна азкарш а ду, доӀанаш а ду, хьайн динаца бала кхочуш хила, хьайн элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардеш хила, цхьа жимма зомби йолчеран адам хила хьажа, тӀаккха кхета а атта хир ду хьуна, ларва АллахӀа волуш а ву хьан. Амма варийлахь, иттуза варийлахь, ма тешалахь лоьраха, иштта цхьа дуьнен чохь ун даьржинчу хан чохь лоьрах, цхьанна лоьраха, цхьа а лоьраха, ас ца боху верриге лор, цхьана белхало ву, цхьана нуьцкъала бохуьйтуш ду, дерриге массаьрга а дац, иштта берш балахь а, массаьрга а дац, бисинчаьрга жаччипи чу дехкина, цара тӀаккха шаьш олуш ду. Цу чу диллина, я цу интернет чу диллина, нахана хӀара хӀокхунах ду, важа вукхунах ду, цу лоьра Ӏилманца и хӀотта, хьайна дезаш долу муьлхха а жоп цу жаччипитига алийта, и дӀадалийта, цхьа а хала дац, хьо зомби йолчеран адам хилчахьана хьуна хуур ду. Цхьа а хала хӀума дац, тӀаккха и цу чу дуьллий, до шайн Ӏилман хӀуманаш вовшах хуьттуш боккхуш болу цу лоьра Ӏилмангахь лоьраша, хӀан ду хӀара боккъалла вакцинаш цхьа хӀун динарг хуьлу цо хӀара тӀе ту ваша кхин ту, ва вакцинаш цо хӀун до хьуна муха хаьа, хьо мел чӀогӀа лор хилар хьуна муха хаьа, и юкъа яьккхинчунна а ца хаьа ша цу юкъахь хӀун дина хӀинца. Юкъа яьккхинчара шаьш стенах йина ю иза хӀинца юкъа, хӀинца и нахана билгал дина а дац, хӀинца коронавирусах дерг билгал дина даьлла а дац хӀинца. Хьуна мичара хаьа и пайде ю я зене ю тӀаккха? Мичара хаьа хьуна хьо лор хила хьо вахарх? Ца хаьа, иза Ӏехаво иштта хьо санна. Хьо санна Ӏехаво иза, шен кепара зомби йолун дела, лор хилча цхьанхьа дешнера аьлла, хьуна иза цхьа Ӏилманца ву моттарха, иштта дац. И Ӏилманца верг а воцурчух, массеран а йина шен кепара зомбиш цу боьхачу наха хӀокху дуьнен чохь. Цундела цуьнан шен Ӏилман агӀонашкахула интернет чу охьабохкуш бу и бахша, хӀара кхунах ду, вукхунна тӀера хӀара ду, и хилча кхин хуьлу, важа хила кхин хуьлу алий, и философи. Цу философигахула и цхьаверг ша кхеташ, ца кхеташ, ша дика дуьйцу моьттуша, ша боккъал хьехар до моьттуша, бохкуш ша сиха катоьхна хӀара яйта еза, вакцина яйта еза, кхин яйта еза, ца еза цхьа а хӀума. Элчан вакцина яйта еза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан азкарш, цо охьадехкина долу азкарш, и ю хьуна кхин йоккха хуьлийла йоцуш вакцина. Вай хӀинца дийцина кху тайпа а долу кхидӀа доӀанаш а, масане дуьйш цомгуш хиллехь деш а, хилли деш а, хилли лазор деш а, цу тайпа долчу даьржаш долу дуьнен чохь даьржаш долчу унашах кӀелхьарвоккхуш хьо деш а, масане дуьйш, и элчан вакцина яйта еза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ца еза кхидӀа йолу вакцинаш. ХӀокху дуьнен чохь мел волчу лоьро цхьаьна а кхетта и бахахь а, ца еза улле ваха, хьо хӀаллаквайта, цхьа жимма хьайн коьртаца ойла еш, самавала веза. АллахӀ, АллахӀ лардойла вай цу боьхачу нехан боьхаллах. Цара дерриге адамаца цара лелош йолчу мостагӀаллах АллахӀ лардойла вай. АллахӀ и ерриге боьхалла, и цара мел лелош долу мостагӀалла, цара адаман кху дуьнен чохь мел кечдеш долу и шайн унна, и берриге бала шайна, шайн тӀаьхьаэшалонна тӀера ма долийла. Царна кхидӀа хӀокху дуьнен чохь царнах и хьакха ца луш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.